croire à des choses éternelles, pour oublier toutes ces choses précaires qui encombrent la terre et le ciel, les poèmes et les dictionnaires, car nous sommes éphémères, menacés par une fin prochaine. Les explosions enchaînent les amours et les gloires à sa mère. Éphémère, avoir la sagesse nécessaire de prendre un peu tout à la légère et savoir se détacher de la terre. Éphémère, épris des folies temporaires qui nous laissent espérer le ciel et nous attachent à des pierres. Éphémère, qui en prière trouvent un sens à leur destin si incertain. On n'écrit que des choses éternelles pour oublier toutes ces choses précaires qui ne font que nous ramener vers notre simple condition de mortel. Éphémère, prise au piège sous l'effet de serre, comme ces fragiles insectes qui naissent pour s'éteindre en pleine lumière. Éphémère, avoir la sagesse nécessaire de prendre un peu tout à la légère, savoir se détacher de la terre. Éphémère, planète suis-je tombée? Sur la Terre. Ah. En Afrique. Où sont les hommes? Ici, c'est le désert. Il n'y a personne dans les déserts. La Terre est grande. Je sais. 2 milliards d'habitants. Avec une armée de 472 511 allumeurs de réverbères sur 6 continents. Ça faisait un effet splendide vu d'en haut, comme un ballet d'opéra. D'abord, les allumeurs de réverbères de Nouvelle-Zélande, d'Australie. Ah. Attention, quand on veut faire de l'esprit, il arrive qu'on invente un peu. Tu vas donner une fausse idée de la planète à ceux qui ne la connaissent pas. Les hommes occupent très peu de place sur la Terre. Si tous les habitants se tenaient debout et un peu serrés, on pourrait entasser l'humanité entière sur le moindre petit îlot du Pacifique. Les grandes personnes ne te croiront jamais. Elles se croient importantes, comme des baobabs. Je me demande si les étoiles sont éclairées, afin
que chacun puisse un jour retrouver la sienne. Regarde ma planète. Elle est juste au-dessus de nous. Comme elle est loin. Elle est belle. Mais que viens-tu faire ici? J'ai des difficultés avec une fleur. Une fleur? Non, ça c'est une fleur à trois pétales. Une fleur de rien du tout. La mienne est éphémère. Hommes. On est un peu seul dans le désert. On est seul aussi chez les hommes. Tu es une drôle de bête. Tu n'as même pas de pattes. Tu ne peux même pas voyager. Oh, je puis t'emporter plus loin qu'un navire. Celui que je touche, je le rends à la terre dont il est sorti. Mais tu es pur. Tu viens d'une étoile, mais tu me fais pitié, toi, si faible sur cette terre de granit. Je puis t'aider un jour, si tu regrettes trop ta planète, je puis... Oh, j'ai très bien compris. Mais pourquoi parles-tu toujours par énigme? Je les résous tout. Bonjour. Bonjour. Où sont les hommes? Oh, les hommes. Il en existe, je crois, 6 ou 7. Je les ai aperçus il y a des années. Mais on ne sait jamais où les trouver. Le vent les promène. Il manque de racines. Ça les jette beaucoup. Adieu. Oh, adieu. Oh, adieu. Oh. Je vais faire l'ascension de cette haute montagne. Tu sais... Aïe. Je n'ai jamais eu de montagne comme ça. J'ai 3 volcans qui m'arrivent à peine aux genoux. Au sommet, j'apercevrai d'un coup toute la planète et tous les hommes.